tum dingin amau pen lian pen den dingin tua a galkapte pen in a Khalkha khua tua bang danin hih hileh a Khalkha khua galkapte in kap zan ding ahih ciangah tua pen thei ahih ciangah amau suvet lo. Tua thu tuni a pawlkhatte in ah na muh khak uh leh lai a kong khahkhiat maw? Na na sim leu cin. Zuau bekbek tawh nasem e. Dawimangpa in ah Eden huan sunga Adam te nupa pen Pasian a sun sakim lai pen Pasian sun ding na hih manun cia, Pasian na sut nop le cia na na khem. Tua bang tektek mah. Pasian in ah Zomi dinga hong piansak, ei teel zong hi lo, ama hong piansak hi. Ei Zomite in pen minam dangte khawng va sim kei a, va galdo kei ci hi lo. A ei pen hong kinopneh, hong kigaldo den kei. Zomi khuapi a ngah ding kim lai pen Khalkhate in ah zuau phuak a hong khem a hong suh pah kha kei. Khalkha a kituahna pen gam a khangkhate ta leh, India pan a khangkhate ta leh, ei mite in pen thu i theih ciang a zekai lo ta maw? Zo thei lo hi lai. Tua dan hi. A hang in ah bang hiam cih leh, zuau bekbek banah Kawlgam, Kawl ngian tawh na hong kisep ciangah, tua dana na kisem ahih ciangah zuau bekbek tawh na a kisem. Dawimangpa nasepna hi. Tua hi dawimangpa nasepna pen bang tawh kizo bek hiam cih leh, Pasian kammal thuman thutak tawh a kizo thei bek hi. Tua hi kei leh khemna vive tawh na sem ahih ciangah tun ei Zomite pawlkhat bangin ah tua a CNF te i khemna nuai-ah kia, tua tawh a CNF te makai a, tun Tonzang ciang a tung ta hi. ZRA te i phualpi khat bang a lak ding un ah, a tua a Zomite mah in ah, a Zomite a kineih zong, a Zomi, ko Zomite mah hong PDF te hong ci tua, hong kap kei un a thu kikum nuam hi hang ci. Tua teng tawh kiko in neh pheiphei in a nai mahmah tak ciangah bom a lot phei dan ahi. Zuau bekbek tawh na sem hi. Tua ahih ciangah tua a kem pen a nawtsiat kul. Ka cihnopna bulpi in bang hiam cih leh, dawimangpa na a sep nak leh tua bang dana na a sem. Tua in hih sungah hih galdona pen mihing ci le sa tawh a kizo ding hi lo in ah, Pasian min tawh a kizo thei bek ding thu hi. Bang hiam cih leh, zuau bekbek tawh na sem. Ei le ei hong kidosak, ei le ei hong kisimsak hi. Kawl ngian taktak a zang ei i khamtung. En tua Kawl ngian thei lo in ah, amau i khemsa sunga a ei le ei kidodo, kikapkap, online pan banga kilimkap, a taktaka zong kikap hi lai. Tua dan hi zen en. Dawimangpa i nasepna pen. Tua ciangah a thupi ah hih gal kidona sungah, tu laitakah i tuah Zomite nih gal kidona sungah i zawh nading lampi pen a khatna bang ci, amau i scheme, amau i idea pen i theih masak kul. Tua thei lopi a i hih tak ciangah tua mana tua dana gallelhna pen a kipan ta hi. Amau ngimna khat hua hun peka kipan a nei hi.